Sraith Pictiúr a ceathair déag. Buntáistí Móra na hIdirbhliana. An aoine a bhí ann, bhí cruinniú ar siúl don tríú bliain i halla na scoile. Labhair an príomhide faoi buntáistí móra na hIdirbhliana. Dúirt sí go bhfoghlaim í an dáiltaí conas comhoibriú agus comas ceannaireachta. Forbrítear féin aghlaim, féin mheas agus neamhspleáchas an dáilte freisin. Dinis an príomhide dóibh faoin deireadh seachtaine ach tríochta. Déantar aláin imeachtaí ag súla i rith an deireadh seachtaine, mar shampla rábhaíocht, curacháireacht, drapadóireacht agus bádóireacht. Dúirt sí leo go mbíonn ceol dráma na hIdirbhliana ar siúl i mí feabhra. Bheadh an ceol dráma grís ar siúl acu an bhliain sin. Ba bhaile leis an bpríomhide go nglacfadh gach duine san hIdirbhliain páirt sa ceol dráma. Dúirt sí go mbeadh caintine ar siúl i rith na bliana ar thapaicí é ag súla. Mar shampla, thiocfadh caint ar isteach chun labhairt leo faoi thábháilteacht ar na báithre. Dúirt sí go dúirfeadh siad cuairt ar dháil éireann. Bhuailfeadh siad leis an taoiseach éanna maciona. Dúirt sí go néistean an taoiseach le tuairimí dhaoine óga. Deacfadh siad na teachtaí dála ag obair sa dáil. Bheadh turas a cúg chun na Spáinne i rith na bliana freisin. Thiúrfadh siad cuairt ar staid Núcamp i rith an turas. Thosaigh na dáiltaí ag smaoineamh faoin Idirbhliain agus na fuaimeacha álíonna acu. Cheap siad go mbeadh an Idirbhliain, tarraibheach, fiúntach agus spragúil.